Korouna mamit ira thangai. Manglanda ukhiba Leikhamgi asiba haksang ado mahak hausiksu mamita adumak uduna lairi. Leikham nangbo kaidorabagi. Ai manglan sina karino. Nong nini disuri. Ay na magi manakta sa taba. Mabu kari awaba nanglabasano. Ay hayeng nong hekngan baga magi manakta sa lagi. Korouna ahing na tumbayada na adumak haukri. Nongan kri. Korouna ayu angan basida mamada hayram laga. Magi cycle do thauraga Leikham hoida laklam. Somdana lohongba naksilakpagi basanta hoigi yum kanna semjali. Imungi miyoi pumbasu thabak loinamak sinai. Basanta su yum semjanba yauri. Tomal su makup mata khara mahakna mateng pangli. Pisak su ayuk sida kaitel satnaba loisili. Thoinudi yahu thengbinina phamungdagi lengkhatri. Pisak masanupigi kaada sangaklaga masanupibu haudoklaga wa hairi. Thoinu, imagi bema hagulone matam si thenglene. Ayuk oiringai sida ima kaithelagi potchei khara lairuge. Nang haugatlagane iru mai thalujaragane chak isingdo khara thonglamuko. Thoinu siap thadana tumlambadagi yawalaklaga kumai. As ima ayam talle saka kanada thongalo. Ai thongba ngamaroi. Pisak sauna thoinu na suliwa phaijuk to haidoklaga hairi. Hagolo haidi kok hagoludana. Nang si nupi niya. Kharasu gyan tauni kaidoge. Nupi ama oiraga imungi thabaksu tauni khangde. Nang ama ko haibidi haini nayum panba sanaroi nang tumdana lairano. Nabung hoi thabak suriba singse ngayak laibaga sak lami hairaklani. Yamna thuna irujaraga thongnaba tawko. Bisaksu khara nganglamlaga thokri. Thoinusu tumsinba yada sauna hiplambadagi haugalakna fam. Thoinu sauna masilda soli. Khoi masisu ko hausik ayuk sida natrabadi kaitheldo chatpa yadaba salo. Mamau nupi hai singbi ama laktawrena harauri. Hayeng khara leiraga tongan chagi hairakadaba sida haraudana ga sutawri. Thoinu matha sana makokto makhuna amu goro goro hotlaga hairi. As aidi sak thongdo isi onthongna tankreda. Thongdo sisu miyam amagi sak oiramni. Thabak suba singsisu mayum da koksarugo kaidogi khangde. Ai sidibako ai sidi hairi sini masipum namaksa he tharo haibi nupa phabiduna thokan bangaktan. Aigi ibung sinatrabadi mahak nupa mata laidaba dauna. Mama nabigi mabung daga laisindana nang yam ngamdawri ni biama. Adubudi nang lakta lakisanu aina khabai khara sana ensang watpugumna goro goro otke khanganidana. Thoinusu sauri haugalakalaga maningda masalu jabasangi. Nuraga nanba natti. Jwa launa sai tharaga luisili. Loire hairaga imungda sanglaktuna sak thongge tawbaga karigumba ma khangning sanglakpugumna sak thongge tawramado leplaga masilda ngangdana mapalda thoglai. Aidi kauthogluredana. Inama Amurei na ngasi tagorawgi poto ayukta lawala u hairakpaninya. Khoi ma sine hekpa kon sisilakta kauthuglo re. Saka ai khoi pabadara tasawdara ama thongo hairam lageda. Poto hana lawru khige. Sakti araibani nipane hena lui. Thoinu mangolda thoraklaga makhwangda metlaga thabak suriba singdu yenglaga mapada onsina thaudarai. Baba, sakto pabana khara thongo. Ai yararoi thabak ama leire. Tomal masanupida mamit phaijeni yenglaga khumai. Ayuk sida kari thabak no. Haujik thabak yamna sili. Nangi thabak to horen chalu. Thoinu saurangna hairi. Horen chatpa yaroi yamna luba thabak ni. Babadi thabak subasu yawbu natti leplaga yeng leiraga. Sida mirem sadana laidoi saruk saktum thongcho. Tomal makhongda tongliba phina to satuklaga thoinu gi mananganda phuraga sai. Nang wangang sangangdo semtokti haujik phawma. Ayuk sida karigi thabak yamna thuna sakhumda changlagane sak thongso. Ari amada nang hai siniko nipiyam oibagi liri khoiba haibadu nangunda machilo mate yaudene. Thoinu sauna makhong thilamlaga imungda parap sangkri. Masilda su kari no sauna ngangi. Sakta hu hapagani hek pizaba. Asuk yamna phattaba singsibo kitang tawda phudo igi saidogi ai sibo kangdrong ni mawongda.
Sapu uyanusu grong grong amuk toiba makhol thoka makhai sak thongli. Som da su koro Leikham hoi mayum yoksilaklam. Mana sanglakpadadi mapandagi thong pona tharaga leirammaduda inga ngai. Yum sida Leikham leitri haibado koro su khangli. Mahak masadu ipa pakatli. Ngarang mangi thawdok aduga masadu nena tana laiba yadri. Phungga lomda parap thoklaktuna tharo hoida laklam. Masadu ipa pakatna Phungga dagi tharo bu kauduna sangaklam. Tharo tabro tharo tabro. Mapanda mi kaubogi makhol tabada Leikham su mapalda thoklai. Korouna ipa pakat Phungga dagi sanglibado Leikham na su uri. Masu kaidawa yaurage khali. Koro Leikham ubada khongthang khara tapthare. Mahak hausiktada masado nie tabagi shora masangna honthasai. Leikhamna Tagorau la iro. Ai sida lai kanana hairake. Koro Leikhamgi manakta sanglaktuna pakhum pirai. Kanana su hairakeda. Ai noyumda sangure. Thonglolam maduda sida lairamgadrana lakpan. Leikham nokfe taurai Korogi waduda. Tanja sida tharoga tombi sinagasu mapanda mi lakpagi makhol tabada makhoi su thorakli. Tharo Koro oiramba sida hara horau kaurai. Tagorau la iro kanaga lake. Korouna ithandani. Tombi sinadi Koro masak khangdabana masanu pido onsan wa hanglai. Tharo mana kanano. Imadi masak khangdene. Tharo mamada Koro masak taklai. Ima, masine Leikhamga haina singnai haibado mamingna Koro kaubani. Tombisina Koro do onsin noklaga hairi. Haima, ima di khangludretana. Saunu ko. Korouna saudida ima. Tharo Koro do onsin wa hangai. Ta Koro ayuk sida Leikhambu nabala ira. Korouna kainumta haigeduna lakpani. Yumda susang luri. Lairamdabaduda sida oina lakpan. Harona. Leikhamdi aikhoida numit nini sure laiba. Koro ngakna pakatna hangai. Kaigino yumda laiba kaidorage. Nathanda laibada mina karantara ira. Leikhamda muk on silaktuna hangai. Leikham mina karantara ibra. Aingonda sing hayo. Tomaisana Koro gi pakatpa mataududa tapna hairi. Ibunga Nanga muktang pathako pakhatkino. Ima asengbado haigi. Leikham haigano haiduna khamai. Ima kona sanarasi warisi. Tagorau adugumba karisu laiti. Aina sum sida lainingbagi laibani. Koro Leikham na mangonda hainingdaba wa amadi laire khangbana Leikhamda haifetamak yengamlaga tombi sinado onsilai. Ima kaiwano aingonda haibiyo. Leikhamgi yung kaidorabagi ima. Leikham taha Koro da hairi. Ta Koro karisu tawri hairaga. Lao aikhoido oina chassi thajadradi. Koro Leikham na hairi bado tarabasu mahak Leikham do onsilakti. Tombi sinada adumak yengduna lai. Magi pakum piyo haibagom. Tarosu tawfung khangdana leptuna lairi. Tombi sina Leikham do onsinduna tapna hairi. Leikham masinangi kananati. Hausikti nangini haibada ibungo sinattana kanasu laiti. Aikhoidi nanga karisu thoknaba nati. Aikhoidagidi ibungo sinehena nangi mari setlibani. Aduna masu wase khanganbana phagani khalli. Leikham pakhum pirakti. Tawfung khangdana makhutto suru noiraga lai. Tombisana Korauda Leikhamda thokliba khudingmak ado wari liduna khangalami. Koro mahak thingakpana roi. Leikhamu hek poklibi mamagi thawaiduna masanu pisibo hatnaba senaduna lai haibasida. Tombisana nungaitana wa makha muktari. Aikhoidine mana nahan numidang kaplaga selakpaduda kayadi nungaitre. Koro Leikhamda nungaitana yengamlaga tombisana do onsinduna khangmingna wa hangai. Ima Leikhamgi mamagi thawai nataba amaduna kanagi oidoino. Karigi kanana aduguma thabakto Leikhamda tawriba. Ima mi masakto khangbirabra. Sakphamdi mong hadi haibabu
khontok adudi ashaw khontok tani hairak libado tombi snana adudi khangba ngamdri ngarang aikhoi swaidagi ahal lamada yenghanbani masu misakto khangba ngamdi hai adubudi lai fattaba sikse hana tanthokpa loiragani masakpudi kona tapna lai khoiramlaga yengbigi haibani Korouna Leikhamdamu onsinura hairi ita ayuk natro ibu khoimuna yengbige hairambado Leikham korauda haifit yengamlaga paukhum pirai mani ai hauzik setladoini tombi snana hoine aidi ikau kaureni imaga setlasi tanja sida thongaudagi tombi snaga dinaba fiyonbi khara sangaklibado sumangda lepliba makhoi singada suuri Machanupigi luhongbada hapnaba firon khara lauge haibadagi fiyonbi singada su laklibani tombi sna laklibi nipi singado noklaga kauksili Phajabiya noi lakledana sango mangon sida phamsi tombi sna tharoda mu onsan wa hairi tharo nama boxingse imana kauribani nangi luhongba se koi selaktre firon khara yengena kauribani lao Nangi apamba kari no khalu lao matam si koi selakte hapta fawwa pharamdre taurisi tombi sna Leikhamdamu hairi Leikham nangi so apamba fi phanikra ama khalu lao Leikham mangak haidona khumai ima aigidi yarani tharogi oina mayam leibiyo aisu thengkhrani ipugi da satpado aidum satlagi tombi snana Haima aiga sassine nangbo ngihak leiraga Leikhamnamu ima yaraniye lakliba ini mayam sisu thadokpa nungairaroi aidum satlagi Korouna ita aigo oisu sasse nathanda satpado nungairoi Leikham tharoda nungsina sairei angaubiya ini singsin nangidamakta thawoina laklibani aduga nangna mu aiga satlabadi phajarani adui saruknia Pidum pajaba khaluse Masairigi tomina wari taramba Koru tombi snada onsina hairi Ima aiga oina saminaragi ipudugi yumdo Ima su tharogi pirol singse yengni haibado Adum gyan tana inna yengbiro Ai Leikhamba satlagi tombi snana Phare nangi hek saminaro Ado nangna Leikhamse mathandadi thadokanu ko Koro mangak nong makoyanisu tombi snagi mayumdagi thokminarai Leikham korauda yemba ngamda mamaido non thaduna sali mamaido non thaduna satlabanina mamangna thaurakliba cycle du udri cycle du su angang napsuba amana lamba phangdaboi tauna thauраklibani cycle thauriba angang sina Leikhambu thengsinba tare haidana masinda khajiktang launa hairi Leikham su khonjela du tabada ithak thakat mamang lomda yenglakle cycle duna thengada khajiktang hairaba kanduda Korouna Leikhamgi khudang paidana kangsing singthoi cycle thaurakliba angang adasu ahul sagatlaga Leikhamda sairamlaga thokre Korouna lambi setpada makhadi yengaga satlabadi cycle na dum muai bataba Leikham korauda yengai khombadi khumlakti Korau khara warauba khonthokta Leikhamda hairi Leikham nangse walotpa yamna ngamni hoida aibudi mitoknina kaide haininganige Leikham koraugi waduda kapli khumai ta korau nangsu aingonda saurablo aina nangonda walotpadi aigi natai satraba putsi warise nangonda haiba ikaibagi haidabani Nang aingonda lana khanbigano Korau Leikhamna adumna hairakpaduda koina warauba su ngamdri Leikham ai hanasu haikri hausiksu haibasin ai sinangi kanana ti haidana sida nangna walotpasidi ai kharadi nuaiti Leikham koraubu themjelai ai soikre saurunusi ai soikreba Korouna nangna sida awaba taba sinan aigi mangda nangbu aigi thamoi soka phibamda uriba Leikham
matong manaw aingonda walot kanuko nangna aingonda walot laga ai sinangini haibada matik yamna sadabugumna phawali Leikham tapna hayai ai matong manaw wakari sulot oroye handaki sidi ai bunga piyuko Korosu hausikta da mamonogai ani duna sumlakpana lambida khoimusu Leikhamgi manakta lakpani hek themnari Leikhamna ipu kadai satpidoino khoimuna amuk aise nangi nakta laklibani ni ayu oiringai sida poto thiraga puja ta hogadabani Leifam saurakpa ama khanglakli Leikhamna aisu ipu kauba laksabani tan sari adudi ipu khoido oina lengasi makhoi ahomdasu Leikham hoigi mayum lomda amuk lakminari lambi satna Leikhamna korobo khoimuda masak taklaga khangal makhoi su Leikhamgi yum yauri somangduda ngihak leplaga khoimuna Leikhamda wa hairi Leikham ai khoina thidoi posya laining thauka da lairi yaga sengmadi khangdi adubu laidi lairi ai khoi hom sanglagane ngasigi ayuk sida poto phangnaba thidaba yadabani ko wasi haiba loibaga makhoi ahom su memagi ka oibadu da sangakli laining thauka da memagi ka oibani makhoi ahom na ka do mathak makha onma makhai thiraba su phangma ngamdri makhoi su kui selak pasidadi ko ngaurak-tuna ka do da sap leptuna lai koro lepna akoibado koyeng sumyeng lakpada faklang da yot pi tharaga khawma yalibado korong hek uroi koro prap sangsin khawdugi manungda makhutu humjali koro mamit mana lauthoklaga Leikham di yengai Leikham su korong na adum ni yenglakpaduda kaidore haibagumna mangaktu ilai koro khaw manungdagi thoino na thamlamba lai fidibiyado paiduna puthorakli khoimu Leikham mabani su korogi makhuda pairiba laididuda mamit mana lauthoko makhai yengli koro sangsilaklaga khoimuda lai fidibido pi Korouna sinatra ipo na haibado khoimu laidi adu lauraga khomai mani bungo lau mapalda thuklaga puja taunaba tausi koinaga thamba yaba nati ahomdo mapalda amuk thoklaktuna puja taunaba mapot masai sin langli khoimuna ibungo singkharadang purau Korouna mo ipu singkhaktara ataidi khoimuna singkhaktani singdo mai tharaga lai fidibi se laiwa solaga mai thadokadabani Korau singkhara laururaga mangolda mai howat bahoi ngai hak leibaga singdu su garang sakhalaklan khoimuna ibungo ibe ma Leikham aigi nakta pham ai puja tauba hauge ko Leikhamna hoi po khoimu su lai fidibiduda laiwa kanna sole Leikhamga korauga su manakta pham asumna ngihak laibaga akoibada sitliba nungsit adusu phong saba nungsit oina silaklan Leikham su masadu ihai hinadaba phauraklan korau su adu bangai sapmanai masu asumna lairingai Leikhamgi tungdagi samlaga du lamduna foyai Leikham su nabadagi khanglau laurai ta korau ai samse kanagum mamana tungdagi phoiri ai nabana yadre manakta phamliba korau su ipa pakhat Leikhamgi samlang foiribado kanano khandana tung ondun yengai mane yenglakpada fina saba lai fidibi yamana Leikhamgi samlang foiribado uri korau pakhatna taha hawgalaklaga mai hawbada lem hawba singai bak ama laure hairaga lai fidibidu da sapu kana kanthali lai fidibidu su khara lapna paithoklaga tai laidi adu sound hai ai manghandringai Leikham nang hana aina halam lagani nang di sidaba yadabani si hai sabtra amaga loinana Leikham tamna paiselai Leikham su mamit uisannuna kina laurai korau su Leikham bu sokpa yaroi matagam magi masana khanjan biduna thami adubu nangdri Leikhamgi manak yauba nangdri khoimuna lai son ba loiraduna lai fidibidu grang sakliba mainung aduda langsinbana hankri
Sabtra tauramba lai fidibidusu Leikhamgi manak yoba nangda manil ondana mangkri. Adumna fatraba thawai ado hangan khibadagi. Shomda Amurei dusu mai sak bugumna saina khangphau phauraklam. Ayuki sak hauna saramba Amurei do sak sabaga khanglep leplaga saina aduna khangma ngamda urau tharau lauduna magi nipabu kaurei. Makhoi baba tabro ai kainom taure amukta lao ai sasi maina sakbugumna sare ai khangba ngamdre ai bu pukhri da amukta thammo natrabadi ai siba tare Amurei sakum barak aduda khangba ngamda tharo onduna magi nupabu anjin kaurei ngai hak leibaga magi nupa sana jawbasu sakhumda changai magi nupina tauramliwa matawoduda pakhatna sangsilaktun hairi Amurei nangbu kaidorage ne Karigana nang sakum barak sida ololiba siba Amurei sauna khumai nupa chaga ngangna leirano aibu pukhri da amukta thado aibu siba tare ne nangbo sana jawsu Amurei mataudu yeng mangamda magi nipi bu pukhri leiriba adonda poraklaga pukhri gi ising aduda lamthai Amurei hausiktada masadu khara pharakli Amurei masu khangba ngamli thoinu mabani na sinba thabakto mai paktre haiba thoinu da khara sauninglam Amurei sauna masil da soli masigi thoinu haibi sina bodu bu kadai thamlama jano nati nongni da mangai re haiba yamna thuna mina khangkhriba sinadi magi thoinu duna thabak ase siksina tawramlaroi phai khangani da nang horindia lakta lau nungai ni dana ai bisu khangma ngamhandaba saina phangan manang nungai ni haisini somda su puja tawbudu su loirabanina Leikham khoimuda tapna wa hangai ipo thabak ama bodi loire amaduna kamaina tawgani khoimu gyan tai Leikham gi wadu ma shuwadu khara lusin hari Leikham mathangi siri khara ludawrine thawaya sina sahi kaya lairakpana marata sinkhene mabu manghan ba haibasi khara wana di thokani ipo adodi mabu manghan mangamloi haibra khoimuna adumaksu nati mabu manghan na ba pambai se ama khaktani siu mai pakna pangthok pangamlaba mapok simagi nungsiton gi thawai se malem sidagi mangkhigani Leikham khangning na ngai ipo kari thabakno khoimuna lailu luba haibaduni sumdaugan nangi imana thaina mahakna silamba tangkhulgi phijolama hauzik taukhriba dugumna puja tawgadabani mai tharabadine magi thawaidu amuk hanna saphongma ngamlaroi Leikham ngihak khallaga hairi adudi ipo ai imagi mapamda selaga laibra hanglurage khoimuna aduda namagi yumbu khangbrani subo Leikhamna amuk yumdi khangde lambudi khang magi mapado khulakpa oi haibani aduna mi amada hekta hanglagi khoimuna nangnabu satke hairabani ne phare satluro mai pakna halau ko Masayadigi tumina lairamba ko rausu Leikhamdo onsin tapna wa hairi aiga sasi ai sulaki Leikhamna khumba nangdringai khoimuna sat hairi ibunga madu yadi nang yauba yadi Leikham mathanda satlaga laurugadabani nang yauba yadi ko koro Leikhamda tangaktang yengai madu mangai Leikhamsu ko rauda dum yengai